Yeah, sure. Let me double check with that. Is it on live right now? Are we on live? I believe so. It says that we are, so let's see. Really? Yeah. Oh, I think we're on live, Char. Yeah. Yeah, we are. That's great. We are on live. Oh, whoa, didn't mean to do that. I don't. You just lost someone. All right. Okay. Bit of technical challenge, but we're getting there. There we go. There we go. I'm sorry. I just dropped out. I'm sorry. No, it happens. It happens. So, Char, are we on live? So can we start? Yeah, I think we can. I think Okay. I think that we're like live. Okay, So. we're live. Okay. Can I just introduce about this, talk in Japanese and pass it on to you? Please do. Okay. それでは皆さんお集まりいただいている皆さん、今日はシースケープネットワークの、初の日本の AMA 開催ということで、今日はチャーミカさんに、シースケープのチャーミカさんに来ていただいております。昨日はちょっと機材トラブルがあったということでですね、急遽中止になりまして、本日の21時からなったんですけれども、今日はバッチリできるよと、チャーミカから聞いてますので、それではもう早速僕が話してもあれなんで、もうチャーミカさんの方からお話を聞きたいなと思います。なるべく僕も、ちゃんと訳せるように頑張りますので、最後までよろしくお願いします。Alright, so Char, you want to start talking and introduce about yourself? Yeah, sure. I mean, we can also, encourage everyone, please go grab someone else and get them in front of the computer right now. Absolutely, yeah. 今、チャーさん実はですね、日本に、住まわれてて、実は日本語も少し、少しだけ。少し日本語も話せるので、皆さんもしシースケープのことだったらもうチャーミカさんに聞けば、right, Char? Yeah, please. Please. 何でももうチャーミカさんに聞けばですね、100% 答えてもらえると思いますので、もしよろしければ、今日今ご覧いただいている皆さん、ぜひですね、お友達の方も、Sorry. It's my laptop. I'm sorry. My speaker is going crazy. I'm sorry. Yeah, right. もしよろしければですね、今ご覧いただいている皆さん、お友達とかも誘っていただいて、シースケープをおそらく知らない方、たくさんいらっしゃると思いますので、これを機にですね、知っていただければと思います。本当に僕も、割と長い間、いろんな、シースケープのチームメンバーともお話しさせていただいてて、結構、キャラクターもいいキャラクターのチームもたくさんいますので。はい。Alright, so Char, rather than me talking about in Japanese, I think you should talk. You should start talking about yourself, about Seascape, Lighthouse. Yeah, let's go. Yeah, absolutely. So, hi, I'm Sharmika. I am the content director for Seascape. So I am responsible for writing pretty much everything that you see. That includes all of the directions within the games, articles,
PRs, things like that, the website. I try to make sure that the text is nice and clear and beautiful. And I happen to live in Japan, so having many Japanese fans is very important for me personally, and of course also for Seascape, for reasons that I'll get into very shortly. So I think what we'll end up doing is just a little chunk, and then Ken, if you don't mind translating for me, that would be excellent. Yeah, absolutely. Yeah. So I'll just start translating. Please. それでは今、チャーミカさんの方からお話しいただいた内容ですが、チャーミカと申しますと、コンテンツディレクター、シースケープのコンテンツディレクターをやってまして、主に担当しているところで言うと、もうシースケープがリリースしている記事だったりとか、もう文章に関してはもう全部チャーミカさんの方で全てチェックして OK の場合はもうリリースしていると、ゲームについてだったりとか、ウェブサイトのものだったりとか、そういったことを全部責任者としてやっていると。それでもう先ほども僕の方からお話しさせていただいたんですが、もう日本に住んでいるので、もうとても日本のことも大好きですし、日本のファンはもう本当にシースケープにとってもすごく大切なので、これを機にですね、もっと近い距離感で、一緒に行ければなと、おっしゃっておりました。Yeah, thank you. Thank you. All right. So I think, first of all, if you're here, you probably already know Seascape, but in case there are any new and unfamiliar faces, I'll very briefly explain what Seascape is and does. Seascape, as you can see on my t-shirt, and you can get one too, sure, very soon, is a platform. So we are involved with DeFi gaming, all aspects of DeFi gaming, from publishing to dev support to interactions with gamers and influencers. We are trying to help build the future of DeFi games. So that involves many different things, from making games to making infrastructure to promotions and the democratization of the creation of games. So that's very important for us. You may have played some of our small mini DeFi games before. And today we're going to talk about a little bit of the past with that, but mostly the future of where Seascape plans to go. Great, great. おそらく今日参加していただいている方の中にもシースケープご存知の方もいらっしゃると思うんですが、もちろん知らない方もいらっしゃると思うので、ちょっと軽く説明させていただきますと、プラットフォームでDeFi のゲームに、特化したプラットフォームですと、開発者の方だったりとか、ゲームが、大好きなゲーマーのプレイヤーの皆さんだったりとか、あとインフルエンサーの皆さんだったりとか、そういった方をもこう集める、プラットフォームになっておりまして、DeFi のゲーム、その未来をですね、作り上げるというところを趣旨として、活動、そして開発をしているプロジェクトですと。で、今もうすでにですね、DeFi ゲームリリース、小さいゲームとかリリースされていると思うんですけれども、こういったゲームをリリースして、どんどんですね、開発の方も進めていくと、未来の DeFi ゲームを作っているところだよという説明でした。Yeah, thanks. Thanks so much. So, today, what I primarily would like to talk about is Lighthouse. You may have noticed a bunch of other things we've done recently, like joining Moon River, from adding on to the previous two chains that we were on, including Ethereum and Binance Smart Chain. You may have noticed that we have a new DEX, called our RC DEX. You may also have noticed that we have the new Scape store. Lots of really exciting things going on. But really excitingly, we have our new IDO Launchpad called Lighthouse. And Lighthouse it's a separate project. It's like not necessarily exclusively under the Seascape umbrella, but it is born from Seascape, so to speak. And with this IDO Launchpad, people across the world have the opportunity to support the games that they love, from birth, conception to completion, right? And in the support of that project, you can have a relatively safe process whereby your
contributions are backed by our universal token crowns. And when the game starts and goes live, you can immediately participate in it with a number of that game's tokens and enjoy a lot of benefits. So we really are trying to look at the philosophy of DeFi gaming. You may have heard the term play to earn, which is something I want to talk about very shortly. But Lighthouse is really built around the development of the play to earn gaming model. Awesome, thanks. Yeah. そうですね。シースケープについてはちょっと軽く説明させていただいたんですけれども、今日主にお話しさせていただきたいところで言うと、ライトハウスについてなんですが、おそらく聞いたことない方もいらっしゃるかもしれないんですけど、他にもムーンリバーでやってるゲームだったりとか、シースケープ独自のデックスがあったりとか、NFT を扱うスケープスストアとかもたくさん実はシースケープってあるんですけれども、その中でもですね、ライトハウスというものに今日は触れてみたいということで、ね、これ何かというとですね、IDO ローンチパッドになってます。で、これは純粋にこのシースケープが出してますよっていうものでは、シースケープ参加のものではないんですけども、もちろんそのシースケープが関わっている大切なプロジェクトでして、ここで何をするかというと、例えば新しいゲームを開発するとか、新しいゲームをリリースするにあたって、ユーザーさん、プレイヤーさんからサポートを受けると。で、プレイヤーの皆さんもサポートすることによって、いろんな特典がもらえるんですけども、例えば、シースケープってクラウンズっていうトークンを扱っているんですけれども、そのトークンがもらえたりだとかですね、IDO に出したゲームがすぐリリースされた後、そのトークンを使って、ゲームを遊べたりだとか、そういったいろんな特典が様々あるようなんですけれども、最も大事にしている、理念というか、フィロソフィー、理念ですね。理念っていうと、プレイツーアーンっていう、もしかしたら聞いたことある方もいらっしゃるかもしれないんですが、日本語で言うと、簡単に言うと、遊んで稼ぐというなんとも素敵な言葉だと思うんですけれども、これ、遊んで、遊びの中で、こう稼ぐ、リワードをどんどん実際の、資産を築いていくっていうところを、根底に置いて、やっているプロジェクトだというところです。Yeah. Wow, thanks. Okay, sure. Excellent. Okay. Yeah, cool. All right, cool. Let's actually get into some commonly asked questions. Okay. And then we'll get to your questions out there in beautiful audience land. We really appreciate your questions. We'll absolutely answer them to the best of our ability. All right, great. Yeah. So we briefly talked about Seascape and about Lighthouse, and you want to move on to the answering the questions that we collected in advance? Yeah, sure. Let's do it. Okay. That would be fantastic. そうしましたら、皆さんですね、今、シースケープの本当軽く説明と、あと、ライトハウスについてもちょっと触れられることができたのでですね、事前に、ツイッターとかでもアナウンスされてたと思うんですけれども、質問を皆様からいただいたので、ちょっとそれを先に答えようかっていうところなので、チャーミカさんの方から、おっしゃっていただきましたので、Alright, then, can I just read it out and you Yes, want to please, answer this? Okay, please. alright. そしたら、ですね、事前にいただいている質問を1個目からじゃあ、聞きます。今後、他プロジェクトとの連携を深めていくことはありますでしょうか？もしありましたら、どこと連携をしていく予定でしょうか？差し支えなければ教えてください。Okay. All right, so Char, Yeah. we're going to go with the first question. Are there any plans to collaborate with other projects in the future? If so, which project is this? If you don't mind asking, please let me know. Yeah, absolutely. Okay, sure. No worries whatsoever. So when it comes to Seascape's very fortunate, to have had many fantastic partnerships to date, like Binance Smart Chain, Treasureland, PancakeSwap, and many others that you may have seen before. And our latest partnership is with Moonbeam, which led to the launch of our Moonbeam exclusive game Moonscape, which I can't wait to talk about very shortly.
Now we have a number of very exciting partnerships on the horizon, but it's our policy to not mention them until it's very close to joint events or releases, right? So we can hint that there are some pretty exciting big players that are on the horizon that you will find out about very soon, I promise, including some very potentially exciting partners in Japan. So please be on the lookout. We've got some big projects coming up, but usually we don't talk about them until a little bit closer to the project release date. So please be patient with us. Okay. Thanks, Char. じゃあ今、いただいた質問の回答なんですけれども、シースケープとしてはですね、もう本当に、運がいいというか、すごくラッキーで、というのも、いろんなすごい、大きなパートナーを今まで、提携をしてきまして、例えば、バイナンススマートチェーン上だったりとか、トレジャーランド、パンケーキスワップ、他にもいろんなパートナー結んできたんですけれども、最近で言うと、ムーンビームというところと提携ができて、この提携によってですね、ムーンスケープというゲームが作り上げるというか、これから作り上げるゲームなんですけれども、その開発もできたと。で、他にもですね、とてももうエキサイティングな提携が待っているようなんですけれども、ただちょっと残念なことにですね、やっぱりきちんとアナウンスできるような状態になるまで、詳細の方まではやはりお話しすることはできないようなんですけれども、ただすごく大きなもうビッグなところと、提携するんだよと、特に日本の皆さんもワクワクできるようなところと提携できるとおっしゃってますので、申し訳ない、詳細を申し上げることはできないので申し訳ないんですが、ただ、ちゃんと待っていただければ、きちんとお知らせできます。とのことでした。Alright, thanks, Char. Yeah, no, thank you. Of course. Yeah, move on to the next question. Let's do it. Alright, so we got our next question. So Seascape, CWS, do you have any plans to list this on the centralized exchange? So Seascape, CWS を、CX ですね、上場を検討されているんでしょうかという質問ですね。Yeah. All right, so you want to answer to this question? Yeah, of course. Yeah. So if it were up to me, we would be on every central exchange tomorrow, right? Like if it were my choice, we would be on all of them immediately, right? So of course it's not up to us to choose exactly which sex or dex or whichever. Well, I guess for dexes it is, but for sexes it's not really up to us entirely. We only find out when we have been given the opportunity, right? But we are, working on listing on some pretty big names you may have heard of in the DeFi world. And the minute we find out about it, we will pass that information on proudly to our communities. So I promise, you'll find out about it very shortly. As soon as we know, you will know. Great. Thanks, Char. そうですね、今いただいてた質問の、セックス上場について何か検討されていますかというところの回答なんですけれども、もうチャーミカさんが全部できるのであれば、もう今すぐにでも全部上場させるよっていうふうなところをおっしゃってたんですけれども、ただやはりちょっとシースケープの判断で上場できるとかではないので、ちょっと何ともそこに関しては申し上げることはできないんですが、ただ、いろんな、おそらくもう聞いたことあるような、取引所とはもちろん話し合っているということですので、アナウンスできるような状況になったらもう即にでもアナウンスすると、言ってました。あと、DeFi のDeFi のこの世界というか、DeFi の界隈というか、そこでもすごい有名なところでもおそらく聞いたことあるでしょうっていうところと、提携できるように今、最善尽くしているようなので、分かり次第すぐにお知らせするので待っててねとのことでした。Yeah. All right, thanks, Char. Yeah. Alright, so our next question. 最近はムーンリバーでの新規展開が多いですが、他のネットワークでもこういった予定はありますか？また次の IDO 予定はすでに決定していますか？Alright, so Char, our next question is recently there have been a lot of new developments on Moon River. Do you have any plans to do this for other networks?
Or do you have any plans for the next IDOs? Ooh. Please let me know. Very good question. Very good question. Thank you for asking. The reason why we've talked about Moon River so much is because it's pretty big in the crypto space. I don't know if any of you tried to get your hands on the Mover token, but it was very difficult and it was very, lots of clamoring because it's such a hot token, right? Mm-hmm. So because Moonbeam, Moon River are core chains now in Seascape, and of course all of its affiliated teams that we'll be launching on, we have really big, plans for those two chains. But we also have big plans for BSC and Ethereum as well in the coming weeks and months. For example, you might have noticed that Profit Circus on BSC has multiple pools. So we'll be offering more opportunities on our main chains. With respect to future IDOs, yes, we have other projects in store. I can talk about the fact that maybe you've heard of our original strategy game, Block Lords, right? That is going to be, of course, it's going to come out also in our IDO. So of course, don't tell anyone, it's a secret. But you guys can know. We've got some really exciting things going on there. And we've got some other projects that I have to keep a little bit on the down low, but yeah, we've got lots of things lined up and you can check out all kinds of stuff pretty shortly. And if there are developers out there who have their own ideas, of course, you can feel free to contact us and we vet all of our processes, we vet all of our projects to make sure that we bring the top quality in projects to our communities and fan base. Great. Thanks, Jar. そうですね、今、事前にいただいた質問の回答なんですが、ムーンリバーに関してはですね、もしかしたら日本でそこまで、有名というか、あまり聞かないものかもしれないんですが、ただ、実は、このクリプトのこの界隈では、かなりムーンリバーって実は大きく、もう、海外の方ではですね、かなりホットなトピックとして扱われているようでして、なので、そのため、そういった理由もあってですね、シースケープとして、そのムーンリバーに関してはもうかなり、大々的に、プロモーションというか、お話をしていたようなんですね。で、ムーンビーム、ムーンリバーは、2つの本当もコアなチェーンで、もうシースケープももうがっちり、チームを組んでですね、これから、やっていくと。で、もちろんそのイーサリアムのネットワークだったりとか、バイナンススマートチェーンのネットワークでも、もうここのネットワークでもかなり大きなプランはしてるよということで、その中でも、最近、プロフィットサーカスのシーズン4がリリースされてるんですけれども、ここも以前のプロフィットサーカスとちょっと違くてですね、プールが、いろんなプールがこう準備されてたりとか、徐々にこう進化もしてますと。で、その IDO に関してなんですけれども、実はもうすでにたくさんのプロジェクトが待ち構えているようでして、ここだけの話と、シャーさんからですね、いただいたんですけれども、もともとシースケープって、こうシースケープと名乗る前から、ブロックロードという、オリジナルの戦略ゲームを作ってたようなんですけれども、それがさらにパワーアップしてですね、IDO として来るようですので、そちらの方も楽しみにしていただければと。で、あともちろんそのゲームを作る開発者がもしいらっしゃるのであれば、もうどんどん逆に連絡くださいとおっしゃってましたので、もし今日ご覧いただいている方、開発者の方がいる、もしくは友人の方がいれば、どんどんチャーミカさんに言った方がいいと思いますので、ぜひ連絡してみてください。Yeah. Okay, please, of course, yeah. All right, so we have like couple more questions. Do you still have time to answer? Yeah, of course. Okay, great. All right, let's do it. そしたら次の質問に行きたいと思います。ムーンスケープについて制作のきっかけとなった目標を教えてくださいと。All right, so our next question, Char. Can you tell us about the Moonscape and the goals that led to the creation? Yeah, but of course. So Moonscape, if you guys haven't seen us talk about it already, it is the first project on the Lighthouse IDO Launchpad. It is a fresh twist on the resource management strategy games. So if you've ever done sort of resource management, collecting resources and putting them in places like your cities. So players go to the moon
and they explore the moon, creating little cities and receiving rewards for the time spent in game. So you can play the game totally without DeFi elements, just as a regular game if you would like to, but also by building your cities and building rovers and other resources. You can battle aliens, you can attack cities, and you can also earn rewards by using DeFi mechanisms like token staking, burning, trading, etc. So it's a regular strategy game on the moon, but also you can do DeFi stuff. So we're really excited about it, and we highly encourage everyone to check it out and to join if possible. So. Awesome, thanks. Alright. そう、ですね、ムーンスケープなんですが、ムーンスケープは基本的に、資源、リソースを管理する戦略的なゲームで、場所がどこで行われるかというと、月、未来の月ですね。月の上でですね、DeFi の機能を使って、その月の上でご自身の、プレイヤーの皆さんは街を作ったりだとか、ゲーム内で過ごした時間に応じて報酬を受け取れるだとか、ライバルの都市を攻めて略奪するとか、味方と協力して月の支配というか、月のスペースをコントロールするとか、そういったことができるゲームになってますと。もちろんですね、このゲームを作るにあたって、なんていうんですか、その DeFi の要素をやはり入れたいと。報酬、リワードをですね、それによって、得ることができるシステム作りをしたり、トークンをステーキングしたりだとかですね、そういった要素をふんだんに盛り込みたいというところからですね、こういったムーンスケープが、できてるということでした。で、かなりおすすめ、もちろんシースケープのチャーミカさんはですね、ぜひ皆さんに遊んでもらいたいゲームの一つなので、ぜひぜひこのIDOローンチパッドの方もチェックしていただいてですね、見てみてくださいとのことでした。Yeah. Okay, Jar. Sweet. I think we got a couple more, eh? Yeah, we have a couple more. You wanna? Sure. Let's talk about Lighthouse. The lighthouse? Okay. Let's go with that. Sure. We have a question about the lighthouse. So, do you want to talk about it? Yeah, let's do it. そもそも、ライトハウスって何ですかっていう質問をいただいてまして、ちょっとチャーミカさんもライトハウスについて、ちょうど話したかったようですので、ちょっとこちらの質問について、答えていただきたいと思います。All right, Char. Yeah. So let me let me just sort of break down how Lighthouse works and why it's different, why it's something that people should care about, right? So there are other IDO launchpads that exist, but this one is designed to reward everyone who is a part of the Seascape ecosystem. If you have CWS, then the Lighthouse works in your favor. So I'll explain what that means. When you interact with Seascape, you can acquire different tiers. The higher your tier, the more you're able to donate to the project of your choice in a random allotment. Because each project has its own coin, and each coin is backed by crowns, this means that this coin is more stable because it has crowns as its base. Seascape, of course, will match whatever has been put into the game by players. Seascape will match it in crowns, so it's very safe. But also, this helps increase the value of both the game and crowns, right? So if you are investing in crowns, or rather if you're purchasing crowns right now at a particular price, as Seascape Launchpad releases more games that are fun to play and have a wide audience, the more that wide audience enjoys those games and earns from those games, the more every hodler of CWS is able to reap those benefits, right? Because that's going to be very good for the price of CWS. So there's two major benefits, right? One is democratizing and creating new DeFi games
for an audience of people that love them. And the other is the rewarding of all people who have NFTs from Seascape, who have CWS. This value will be rock solid, and it will also potentially rise as the popularity increases. So that's the reasoning behind Lighthouse. And through Lighthouse, we will regularly release new games, new projects that will be funded by the community. And you'll have all kinds of genres. You'll see small games that are like Pac-Man. You'll see huge, big 3D epic games like Ghost of Tsushima. You can get whatever, every type of game possible can be released, in theory at least, as long as we have a good studio that we believe in, and as long as the crowd and the fans believe in it. So there's nothing but benefits, I think. So I highly recommend people get excited about it. Awesome. Sounds exciting. Yeah. ありがとうございます。Thanks, Char. 今、そもそもライトハウスって何ですか、どんなことがあるんですかってところで、お話ししていただいたんですけど、ちょっと冒頭でも触れたと思うんですが、いろんな IDO のローンチパッドって存在すると思うんですけれども、このライトハウスというローンチパッドに関しては、参加している皆さん、プレイヤーに対して全員に報酬、リワードを分配したいっていうところが特徴的なようでして、特にクラウンズですね、CWS というトークンなんですけれども、これを持っていればもう完全に、得をするよと、その Seascape のこのエコシステム内の中で、CWS を持っていれば、何が起きるかというと、ティア別、階層ですかね、階層が分かれてるんですけれども、その持っている、クラウンズを持っている枚数によってティアが変わったりするようでして、このティアが高ければ高いほど、このIDO のこの枠が、アロケーションが多めにもらえたりとか、分配が多くもらえたりだとか、で、こういったことをすることによってですね、ゲームとクラウンズ、CWS の価値を上げて、例えば、もうそもそもクラウンズというトークンに、投資している方がいれば、持っているだけで、資産価値が上がりますし、そうですね。Seascape ローンチパッドの中でゲームをリリースすればするほど人気が出れば出るほど、そういった資産価値が上がっていくので、そういうことが、このライトハウスの IDO ローンチパッドでは行われるよと。で、もちろんたくさん新しい DeFi のゲームも開発していくということを目的としてまして、NFT、Scapes という NFT があるんですけれども、その NFT を持ってたりだとか、CWS を持ってたりだとか、今申し上げた通り人気になればなるほど価値が上がりますし、定期的にゲームをリリースして、コミュニティから資金調達、ファンディングしたりだとか、もうそうすることによってもういろんなもう本当ちっちゃいゲーム、例えばなんか、パクマンみたいなちっちゃいゲームからもグラフィックスがもう壮大なゲームからいろんなゲームでも遊べるので、このライトハウスというローンチポットに関しては、チャーミカさんの言葉を借りると、もう得しかないよというふうに、おっしゃっておりました。Yeah. Yeah, Great. Sweet. All right. So shall we do some live questions maybe? Oh, okay. Yeah. Well, okay. All right. I'll go look for some live questions and give me a sec. I'll go search for it. Sure. Okay. ちょっとですね、今せっかく参加してくださっている方もいらっしゃいますので、せっかくならチャーミカさんの方から、このチャットの中で質問を募集してみようかということなので、もし質問がある方いらっしゃれば、ぜひぜひどんどん質問をいただければと思いますが。Yeah, I'm asking everyone who's participating in this live streaming to ask questions. Yeah, exactly. I hope there aren't many that shy people here, but we got Coin Porter out there who's been very active. Oh yeah, Coin Porter. Yeah, Mr. Coin Porter is very active right now. He has a question. I hope. Or we could just hang out and be friends. We can all just hang out together. We're all here together anyway. Oh, Char, like you have your own Twitter account, right?
Yeah, yeah. Let me. Yeah. It exists technically. Oh, let me try to find a link to it. Oh, chart. Yeah. Yeah, I found the question right now. Sweet. All right, here's the question. Binance NFT で買った NFT はゲームで使えるようになりますか? Or so there's a person Yeah. asking about this Binance NFT. Like Yeah. I am Very good assuming question. that Wichita, right? yeah, he bought that NFT from Binance. So are you Yeah, yeah, yeah. able to- So Binance recently made those NFTs available to withdraw. Finally, you can get your hands on them. That's very exciting. And as promised, we've got a game coming out very shortly. We are working very, very hard on it. I promise you. So our goal is for it to be out very, very shortly. We've got some new opportunities for you to use, specifically that NFT that you will have gotten from Binance. I assume you're talking about Wichita from the mystery boxes. yeah. Very specific, great opportunities for earning with your Wichita NFTs. So and as well as many other opportunities, like new DeFi opportunities are going to be out there. So Really? Wow. yeah, please go check out Binance. Like, they released things a little bit earlier than we were anticipating. It's a great little Halloween gift. So get your hands on it and get really excited for some new opportunities to earn. Great, awesome. ですね、今いただいた、チャットでいただいた、バイナンス NFT で買った NFT はゲームで使えるようになりますかというところで、答えていただいたんですけれども、実はバイナンス NFT の方からも NFT を引き出すことが他のところに送ることができるので、おそらく、Wichita という NFT が扱われていると思うんですけれども、それを他のゲームでも使えるようになるよと。ただ、まだそのゲームで遊べるわけではないようですので、ただ、ちゃんとゲームはリリースされるので、それまでちょっと待っててくださいねということなんですが、ただ新しい、本当に、こういったゲームで遊ぶことによってですね、新しいその DeFi の機能というか、機会を、リワードを得たりすることもできたりするようですので、もう少し待っていただければ遊べるとのことなので、待っていただければと思います。ありがとうございます、質問。Yeah. Hey, absolutely. You please be patient, and patience will be rewarded. ちゃんと待っててくれれば、ちゃんとなんていうの、待っててくれた分、報酬というか、リワードというか、得するよということなので、皆さん待っててくださいね、とのことですね。Yeah. Yeah. Sorry, I found another question. Do you have any time answering that Absolutely. question? Okay, great. For you, I got all the time in the world. What do you mean, of course? Thanks. 今ですね、コインポルさんですね。コインポルさんが日本の版権ものを使用したゲームが作られると楽しみですが、あるでしょうかということですが。Alright, so Char, I received this question. Do you have any plans using like Japanese? I think she's talking about like Japanese anime IPs. What is that? What is that supposed to mean? Do you have any plans? It's a very good question. Very clever of you to ask such a question. All I can say, with all honesty, is that very, very maybe. Okay. Just very maybe. So that's all. I can't divulge, everything. But I love anime and games and stuff. That's why I live here. So it's my goal to make sure that becomes a reality. So I'm as excited about it happening as you are, I promise. Thanks, Char. 今いただいた質問を答えてもらってるんですけども、すごいいい質問だねと。チャーミカさん実はそのアニメとかゲームがもう本当大好きだから日本にいるんだよっていうことで、それを実現しようとするためにすごく頑張ってるから、ちょっと具体的なこととかももちろんちょっと全然言えないんですけれども、アニメ、ゲーム大好きだから日本にいるんだよと、それがヒントになれば、それが答えになればいいんだけどねということでした。ちなみにチャーミカさん、ツイッターとかあるので、結構絡みに行くという正しい表現だから分かるんですよ。コメント送ったりとかリプしてするとですね、面白く答えてくれると思うので、後で多分チャーミカのツイッターのアカウントとか教えてくれると思うので、ぜひよかったら見てみてください、そちらの方も。
質問に答えられてればいいんですけれども、ありがとうございます。Wait, hold on. Char, in this chat, Carol's Yeah. participating. I just, he's hanging out in the I chat. didn't recognize that. Carol, why aren't you here live? Show up your face. Just hanging, just chilling. Just being, What are just you being doing, there. Carol? 今ですね、ちなみにちょっと今話してたんですが、ケレルっていう、he's the chief marketing officer, right? Yeah, exactly. Yeah, right. Okay. ケレルっていう、チーフマーケティングオフィサー、マーケティングをも主に担当しているケレルっていう男性がいるんですよ。もうすごい愉快な方なんですけれども、本当はですね、参加する予定だったと思うんですけども、チャットに今いるんですよね。クリプトケレルって。Oh, Char, he's asking us to give me the passcode. The what? The passcode for the I think on the Zoom. I think if you give him the passcode, I think he can participate. Oh. Yeah, he can show up. Yeah. Okay. Well, we're about to end pretty soon. But, sure. 時間がもうすぐなんですよ。Do you think he can you can make him participate for like a few minutes? Maybe like Sure. Sure. 今はですね、ちょっとケレルがチャットにも参加してるんですけれども、パスコードが分かんなくて参加できなかったみたいで、今、ちょっともうちょっと時間がないようなんですけれども、ちょっと数分間だけでも。Oh, and Char, there's another live question. Oh, please. Do you think you can answer that Yeah, question? absolutely. Yeah, there's another question from Ima Nanji-san about the Moonscape. He or she wants to know like what's the specific benefits if you on the tier 3. Ooh, great question. I just realized that it's all written in English, so that might be a bit of a barrier. So yeah, that might be a bit. Yeah, so basically each tier has different requirements. They may be requirements based on interaction with games or hodling a certain number of crowns, having a certain number of scapes or a certain kind of scape with information. That's the kind of requirements. And then after you meet those requirements, you can have tiers 1, 2, and 3, and each tier can can fund a larger amount of funds to a given project, right? So for each tier, you'll have a random allotment where certain people of a tier who try to fund will get the opportunity to fund, right? And if you don't make it for tier 3, then you have 2 more chances. You can try for tier 2, you can try for tier 1. If you are a tier 2, you can try for tier 2, you can try for tier 1. If you are a tier 1, you can only try for tier 1. Now let's say you miss all of them. You have the auction pool where everybody who wants to fund will have the opportunity to. So the higher your tier, the more opportunities you have to fund the amount, a larger amount. And if you don't make any of those at the auction pool, everyone has an opportunity. So of course, some restrictions may apply depending upon, various, the laws of individual countries. But all those who are eligible to participate will all have that kind of just that opportunity. So please get out there and participate, get your hands on some crowns, and make Lighthouse an excellent place for all of us. So basically, like if you're on tier 3, you get like this huge amount of allotment and like fund for the next project. Yeah, you have the opportunity for it. Now, if there's a bunch of tier 3s, not everybody can get it, right? And so if you miss that opportunity, you can do tier 2, and then you can do tier 1 if you miss that opportunity, right? The higher your tier are, the more opportunities you have to fund a larger amount. Okay. そうですね。今、いただいた質問のそのティア3の恩恵なんですけれども、各ティアにですね、こう入るためには、いろんな条件が設定されているんですけども、例えば、なんですかね、ちゃんと例えば 100CWS 持ってるとか、スケープスっていう NFT を何枚持ってるとか、そういった条件があるんですけれども、ティアが上がれば上がるほど、3に近づけば近づくほどですね、次のゲームにファンドできる、
ファンドできる金額の、ファンドできる金額が多くなると、いうことでですね、そうすれば、チャンスが、機会が、ティアが高ければ高いほど、チャンスがたくさんあるんだよと。で、ただそのティア3にたくさん人がいれば、もちろんちょっと機会は少なくなって、その枠をゲットできる、機会が少なくなってしまうようなんですけれども、ただ高ければ高いほど、獲得できる枠が、たくさんもらえるよというところが、スペシャルな恩恵と言っておりました。ただ、そのティア1、2、3とかで、ファンドできる枠が獲得できなかった場合はですね、そのオークションプールというのが設けられているようでして、そこにも参加できたりもするようですので、一概にですね、そのティア1、2、3で、枠が獲得できなかったからといって諦めない方が、いいようです。なので、できれば、なんていうんですかね、もしお時間とか余裕があれば、高いティアに、行けるようであれば行った方がおすすめだよとはおっしゃっておりました。Yeah. Yeah. Yeah, thanks, Char. Yeah, no, thank you guys for sticking it out here, man. Like we're super excited. We're having some technical difficulties. I don't know if Carol's going to join us this time around. He can't seem to get into the room. I think it's because we're streaming. It's just not letting him inside. Okay. Okay. All right. So, Char, I found another question. Do you have any time answering that question? Yeah, sure. It's pretty much a quick question. Yeah, let's do that. ゲームリリースの予定はいつですかという質問すみません。ちょっと僕の方が見逃してたようで。When will you actually release the game? That's the question. Moonscape? Which game? I'm not sure which game this guy is referring to. I assume it's a Moonscape. Yeah, so it's either gonna be Moonscape or it's gonna be the game that we're going to be releasing that's going to have more opportunities to use like Wichita or something like that, right? So for Moonscape, the official release date, of course, we can't know that just yet because it hasn't been funded yet. Mhm. But if you participate in the IDO, you will have an opportunity to be a part of closed beta, which should happen relatively soon. For that closed beta, people, of course, we really want everyone's feedback so we can improve upon the game. So closed beta should be relatively quick. The full game, sometime next year, I think. It depends. Okay. But it's DeFi, right? So the whole thing is about quickness. Like that's like the thing we're kind of after, is trying to do things as quickly as possible while maintaining quality. So please know that we will try to make you wait as little as physically possible for us, right? So. Thanks. そうですね。ちょっとゲームに関して、今、ムーンスケープのゲームに関して答えていただいたんですけれども、まだ、資金調達、ファンディング中なので、オフィシャルなその具体的な日程についてはちょっとまだもちろんわからないんですけれども、例えばこの IDO に参加していただければですね、ベータ版、参加した人たちだけが扱えるベータ版がどうやら扱えるようになるようでして、で、どちらかというと、それに参加してもらって、ベータ版で遊んでもらって、フィードバックとかも欲しいようですので、参加できる方がいればですね、ぜひ参加していただいて、で、フルな、ムーンスケープのゲームの、リリースに関しては、もしかしたら来年ぐらいかなとは言ってます。ただ、DeFiのものなので、DeFi ってもう本当日々ずっと進化してますし、早めにやらなきゃいけないので、なるべく早くできるようにはしたいとおっしゃっておりました。Yeah. Okay, Char. Yeah. Thanks a lot. Yeah, thank you guys. Thank you guys. You guys are the best. Yeah, so I think that's about it. And you want to wrap it up, and it's like Yeah. I think that's about it for now. I don't know. Thank you guys for showing up. Next time we'll do karaoke together. It'll be great. And until then, you guys have all of our socials, and I should probably share with you guys my personal social. Hold on. Yeah, you should. Because I just mentioned to the community, go send the comments to your Char's Twitter account. So okay. I assume you're gonna get really busy. Here, come find me. You send a link? Yeah, I did in the live chat. On the live chat? Oh, really? Yeah. Woo.
You're Awesome. welcome, Ima Nanji-san, and you're welcome, Junia-san. I'm very glad that you guys could make it. Thanks. Thanks a lot, Char. Alright, so should I just translate what Yeah, we're talking please, about? Yeah. please, please, please. したら、ちょっともうお時間の方が来てしまったようですので、今日日本の皆様、参加していただいた皆さん、本当にありがとうございましたと。で、チャンミカもですね、ツイッターやってますので、ぜひぜひ、コメントとか、リプとか送っていただければ、日本語も読めるし、日本語も話せますし、日本に住んでたアニオタでもあるようですので、ぜひぜひ、これからもですね、日本のコミュニティの皆さんと近い距離で、これからもやっていければということでしたので、今ですね、チャーミカの方から自分のツイッターアカウントのこのリンクをこのライブチャットの方に載せてますので、そちらの方もフォローしていただければと思いますので、そんなところですかね。Alright, so can I just wrap it up in Japanese and like... Yeah, let's do it. Let's do it. Alright. じゃあ、本日は本当遅い時間に最後までご参加いただいた皆様ありがとうございました。また何かあればツイッターの方とかもですね、僕個人も実はツイッターアカウントとかありますので、アイクマアカウントあるので、最後にしれっと宣伝してしまいましたけれども、本当に参加していただいた皆さんどうもありがとうございました。Alright, so thank you very much, Char, for your time today. Yeah, thank you guys so much, and I'll see you guys next time. Alright, thanks a lot. Bye bye. Have a good day. 皆さんありがとうございました。